Dau dîm oedd yn chwarae gilydd yn rheoledd yng Nghyngrair y De, cwta 2 blynedd yn ôl. Ffynnon, gwaith bach da ganddo fo, a mae McDonald wedi chodi lle, mae McDonald yn rhyddhau Watts. A mae Watts ar ei feiceg o'i flaen o. Mae Snaith yn aros a mae'r bêl mewn i'r cwrcos, mae'n y gyfle fan hyn. A mae Cwpan wedi rhoi Penybont ar y blaen. Mor gynnar ar funud a hanner cynta. A'r amddiffyn yn cael ei curo gan bêl yn llawer iawn rhy hawdd, a nid y dechrau oedd Ffynnon Taf am ei gael. Cwpan yn gwneud yr hediad, jyst yn y safle rhif 10, na neb yn ei ddilyn o, mae rhaid i Hillman ddod ar draws, jyst i gael lawr, dod at y peryg. A'r gweitha bosib o ran dechrau i Ffynnon Taf. Mae hwn yn cael ei gadael gan yr amddiffynwr, a mi ddoth y golwr Ashley Morris. Mae Jones di mynd mewn efo fo, carden felen iddo fo. Da chi'n rhyw deimlo bod rhaid fo fynd amdani, ond Penybont yn creu'r problemau rhain iddyn nhw hunain. Mae'r bêl wedi cael ei rhoi ar blat i Lyon. Arbediad da iawn gan Morris. Ac da chi'n teimlo bron iawn, biti o safbwynt y gêm bod honna ddim di mynd mewn. Ar ôl y cyfle yna, nes i sbio lawr yn syth at Rhys Griffiths. A dyma fo'n gweiddi at Bog yn y cefn a dweud one more. Os mae'n gwneud camgymeriad, mae o'n teimlo bod nhw'n chwarae'n llac. Bod nhw ddim yn chwarae'r lefel am wedi arfer. Ac os di Bog ddim yn siapio, o bosib byddwn ni'n weld o'n gadael y cae. Ffynnon, mae o wedi chwarae'n dda, bachgen, 15 oed na, mae Snaith wedi rhyddhau Wood. Mae Wood ar gol o'r allan, braidd yn gynnar falle, ydy Wood yn mynd i fanteisio, mae'n cymryd i amser. Ac yn y diwedd mae'r cyfle yn cael ei wastraffu. Dwi'n meddwl oedden ni gyd yn disgwyl gweld Passion yn llithro ac yn ymestyn i gorff i geisio cael y bloc, a dyna pam nath o ddim gymryd yr ergyd yn fwy cynnar, lle dwi'n meddwl honna oedd yr opsiwn orau, efallai crymannu hi efo'i droed chwydd. 2 funud amser ychwanegol mewn gan Hwper unwaith yn rhagor. Owen. Mae di cholli hi. Ffynnon yn chwilio am Lyon! Mae Lyon yn mynd i roi Ffynnon Taf yn gyfartal! A dyna chi ddrama ar ddiwedd yr hanner cynta. Ie, croeso da gan Hwper unwaith eto. Kane Owen yn penderfynu cymryd cyffyrddiad, jyst cliriau. Mor hwyr yn yr hanner cynta, a wedyn mae hwnna'n groesiad safonol. Ond Miles Davies, lle mae o'n sbio. Sgynno fo ddim syniad lle mae'r ymosodwr bach ifanc David Lyons. Doedd o'm yn gwybod. Ashley Morris, doedd gynno fo ddim syniad lle i fynd efo'r bêl chwaith. Ond waw, fydd Penybont mor siomedig. Evans. Mae'n dda gyfle fan hyn. Mertens, mae'r golwr Morris di oedi. Mertens, ydy o'n allu taro'r targed. Wyddoch chi be, mae Ffynnon Taf ar y blaen. A mae'r gŵr o'r Almaen ddoth i Gaerfyrddin i ddod ar ôl i gariad. Wedi gwneud i gefnogwyr Ffynnon Taf syrthio mewn cariad efo fo. Am sioc, maen nhw ar y blaen yn erbyn y tîm sy'n ail yn uwch gyngor Cymru. O be sydd yn mynd ymlaen. Eto, Kane Owens, diolch yn gwybod beth sy'n tu ôl iddo fo. O Mertens sy'n tu ôl i chdi. A wedyn, chwarae teg, mae Mertens yn cadw i ben. Sa fo wedi gallu brysio'r ergyd. A mae jyst yn cadw, mae'n symud i draed yn ddigon sydyn. Tri amddiffynwr ddim yn gallu stopio i. Hwper. Holl ffordd o, mae'n gamddealltwriaeth eto! Ac Harry Mertens methu chodi dros Morris. Sawl camgymeriad mae Penybont yn mynd i wneud. Georgeski. Clyton. Mae'n ymddangos mor bell ers i gol o yn y 2 funud agoriadol. Wood. Capten! Arbediad gwych! A mae Snaith di roi e heibio'r postyn. Wel, Owen yn gorfodi'r arbediad. Fe ddisgynnodd y bêl i Snaith. Ydych chi'n teimlo nad yw hwn yn mynd i fod yn ddydd i Penybont? Efallai wir, ond o ran y symudiad, y gorau da ni wedi weld gan Penybont. Am y neddgar, symud y bêl yn gyflym o gwmpas y cwrt Cosby. A Kane Owen efo ergyd a hannar yn isel am arbediad. A Sam Snaith, oedd o just methu symud i draed yn ddigon sydyn. Mae hwnna'n sitter. Mor anodd cael y bêl allan. Am ergyd. Y gŵr sgoriodd mor gynnar yn y gêm, bron, a dod â Penybont yn gyfartal. Nath Clyton gael gafel ar honna. Mae Penybont yn gwybod, mae Ffynnon Taf yn dod yma. Dim pwys o gwbl, maen nhw'n gallu mwynhau diwrnod a ceisio achosi sioc. Ac ar hyn o bryd, dyna lle dyn ni arni.
Jones, na ti Jones. Mae Jones di gweld un carden felen yn barod. A mae capten Ffynnon Taf wedi cael ei hel o'r maes. Ac ai dyna fydd y trobwynt. A mae'r cysylltiad, mae yn unfler yn anffodus iddo fo. Mae wedi gweithio mor galad heddiw i'w dîm. Ond fe rhaid i'w dîm wneud hebddo fo am y 10 munud ola yma. Anffodus. Owen. Bel yn dod i Smith! Ac yn y diwedd, mae rhywbeth yn mynd yn iawn i Sam Smith. Ac mae tîm Rhys Griffiths yn ôl yn cyfartal yn erbyn 10-1 Ffynnon Taf. A mae ganddo ni 4 munud ag ychydig eiliadau'n weddill. 2-1. Mae yna ddrymio, neu ai calonau'n cerod a ni'n glywed ydwch. Davies. Mae'n creu chydig bach o le. Di'n mynd i hyd. A mae mewn! Ac yn sydyn, mae'r gêm di throi ar ei phen. Jeffries yn sgorio. Tor calon i Hillman a'i dîm. Penybont 2, Ffynnon Taf 2. Dyna pam da ni'n caru pêl-droed. Ti wedi deud y cyfan, Nick, tor calon. Dyn nhw'n mynheiddi hyn, Ffynnon Taf. Ond, o bosib, Penybont yn dangos pam maen nhw ydy'r tîm yn yr uwch gyngrair. A Jeffries yn meddwl, di'r lle yma ddim wedi bod yn y cwrt cosbi drwy'r gêm hyd yn hyn. Ond mi oedd yn yr eiliad bwysig. Dyma'r cyfle ola mewn gan Hooper. Nawr heibio pawb! Hillman! Ser yn y gêm, bron iawn. A gorffen yn arwr y gêm, ond fydd nem amser i'r gig gornel hyd yn oed. Fydd nem amser i'r gig gornel. Dyna be oedd gêm cwpan yng wir ystyr y gair. A mae'r tîm sy'n ail yn uwch gyngor Cymru. Rywsut, rywfodd wedi gwneud i. 2-2 iddyn nhw. Chwarae teg i Ffynnon Taf, wnaethon nhw'r diwrnod yn un caled iawn i ni. Ond ie, yn amlwg, nath y carden coch nath e helpu ni. A gaethon ni'r 2 gol, felly dros y byd yn mynd trwy ddod ar ôl nesaf. It's a really tough one to take. We come out with a game plan. I think the boys executed it perfectly. Really can't ask more of these boys today. When you're talking the 87th minute, it's a really, it's been a really cruel way to end the game. No, look, we didn't play very well today, but our name will go in the hat for the next round. But it shouldn't be forgotten today how well Taffs well played. We're a good side in the Welsh Prem, Cymru Prem, and they made us look ordinary at times. I've got to give them a huge amount of credit for their effort and the quality they showed as well. And it's hard for them, but unfortunately that's the way football goes sometimes. We stuck in there, we showed resilience, and we got the goals in the end. But no, it wasn't vintage Penybont by any stretch.